Le damnak a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa a ṭha tuk ti hi kan nunnak nih a rel lengmang a hau. Minung hi kanmah tein ṭuanvo aa lak khomi ahohmanh kan um lo. Tuzan caan tiang nunnak damnak a kan petu Bawipa cungah hin kan lunglawmhnak hi langhter zungzal ding kha cu a biapi taktakmi a si. Tuzan caan ah mi tampi nan hun ra i a ngaingai lo cun keimah hi zeihmanh ka si lo. Natein Pathian nan duh tuk caah a si. Upat hmaizahnak tampi kan pek hna. Mi zeimaw cun nan rianṭuannak tein nan hun lan i rawl zong nan ei rih rua lo ka ti. Sinain vawlei cungah a biapi deuhmi hi zeidah a si ti nan fian ruangah nan biathlehnak kha Bawipa lei i bia nan thlehmi a si ti hi ka hmuh caah Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan caan hi nan sang nan umnak block vei zong khi nan umnak pawl kha ka zah dih lo caah khan a rak rami pawl kha lamhla deuh rami zong nan um caah caan sau tuk chim lo khan caan zong kha zarh khat le hmai zarh zong ah caan kan ngeih pah rih ko caah khan pak pahra tiang kha cu ka chim lai lo. A ruang cu minung hi thlarau ram kan kal kan ti zongah fimkhur tein um thiam a hau. Sikan ngeih a hau. Kanmah le kanmah i dawt thiam a hauh caah khan keimah nih ka re thei tuk i ka ba tuk ti si ruangah si loin nanmah kha rianṭuanmi ram a ummi nan si caah khan minung hi khi kan ṭhut dir ning te zong ah Pathian hi sikan a ngeimi Pathian a si ti te kha hngal bu tein caan zoh bu tein ka hun chim te lai ti te kha a hlan kan in cu ṭin in chim ka duh. Kawl holh ka vun talh pah le mu khi ka bia a thuk deuh rua. Kei hi Lai biafang a kekmi te chim ka thiam. Ka bia a thuk cu maka kha a bia a thuk deuh, bia thuk deuh ka chim cu Kawl holh ten ka van leh pah le mu khi a sentence ning pi si lo khan i ka lawm tuk. Malaysia ka rak ra i nanmah sin tu in thazaang ka lak. Keimah nih thazaang pek ding thinak nak khin atu hi thazaang ka lak ṭhanmi a si ti te tu kha nan ka ruah piak lai i Laitlang ah nan ṭhut dir ning hi mino cawnpiaknak hrim zongah tampi ka va hman te ding a si ti te kha langhter ka duh i ringawn tumtu, ringawn cu nan vun fiang ma, music tumtu pawl, music player pawl kha Kawlram i minthang tukmi IC tluk bak hin si rua ka ti. IC cu Iron Cross sin an theih dih ti. Ka favorite singer cu Le Phiu si. Ka ngakchiat lio Le Phiu hla ka duh tuk i atu tiang hi ka hawipa pakhat nih Le Phiu tiah ka auh. Atu kha hlasa zong nan aw ṭha tuk i music a kan tawlrel kan tawlrel piaktu nan dihlak cung zong kan i lawm tuk. Carku zong aw ṭha taktak i Malaysia hi singer nan rak tam tak ee. A hlei in Senthang peng han nan tam khun rua ka ti. Laitlang ah khin Gracie timi kha nan hun hngal ma dik an theih te a thang nih a lu suk dan chat ning he Xiaoting in na suk na suk dan hman ko lo mai nan nang cu nupi ngei ding na si cang eh. Gracie cu nanmah Senthang mi si a ka zul tawn mi si a zia tha tuk, a zia tha tuk ma cu cu nanmah Senthang peng kan kal ah khan an i lawm tuk i kan kanmah su te si an ti. Nan holh nan holh ka uar tuk mi ma bawipu nan timi hrim ka uar tuk, ka uar tuk ma kha kha pa na an pu cu sang deuh ti si cu ti bawipu timi hrim te kha ka thinlung um peng i nan aw zong tha tuk Senthang peng i Gracie cu ma cu crusade la kong chim cu nan ti lai. Atu CARD meeting an tuah dingmi khan an sawm nan amah kha Carson Gospel team ah aa pe cang. Ma cu cu Malaysia rat dingmi bak kha a kirat ding ti cu a hlan kan cu tin te an chimh cang i a ra lo si rak ra sela cu a karlak a hla sa hnga nan hmailei a rem si lai ti an tlawng te hna lai. Zei paoh siah kan i lawm tuk ti te kha, kaa lawm tuk ti te kha chim ka duh i tuzan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi dingin kaa thimmi Bible Bible kan i ken siah cun kau cio khawh si. Genesis dal thum caang riatnak ka rel hmasa lai. Genesis dal thum caang riatnak. Cu ni zanlei sang ah cun Bawipa Pathian cu dum chung i aa chawh kha an theih i thing lakah khan an i thup. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i, "Khuazei ah dah na um?" tiah a ti. Mipa nih cun, "Dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si caah ka thin a phang, kaa thup," tiah a leh. Pathian nih cun, Aho nih dah taklawng na si cu aan chim tiah a hal. Ei hlah tiah kaan timi thei kha na ei dara tiah a ti. Mipa nih cun na ka serpiakmi nu nih khan thei cu ei awkah a ka pek i ka ei tiah a leh. Bawipa Pathian nih minu cu a thawh i, Zeicahdah hihi na tuah tiah a hal. Minu nih cun rul nih a ka hlen i a ka eiter tiah a leh. A hlei tein vun char ka duhmi cu khuazei ah dah na um ti te kha hun char ka duh bikmi te a si. A hmun hnihnak ah Korin cakuat pahnihnak dal nga cang hlei sarihnak. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si, a nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzan caan hi crusade a zan khatnak a si bantukin a dotdot te khan Baibal ka hun i thimmi tete in Pathian bia thazaang kan i lak ṭi dingin chim ka duhmi si. Tutan ah keimah hrimhrim hi a tlingmi ka si lo. Keimah hrimhrim nih thazaang kaa lak ṭhan lengmangmi a si. Crusade a ṭhatnak cu keimah hrim hi thazaang kaa lak peng ṭhan. Minung kan si caah tlak caan um cu. Kan phone zong khi battery a dongh caan um lengmang. A biapimi cu mah kha battery tunnak charger ah tun ṭhan lengmang kha a hau. Thlarau ram ah kan nun kha Bawipa sinah kan tun ṭhan lengmang ding tu kha a sinak kha keimah zong a thar in thazaang ka hun i laknak a si. Tuzan ah hin a tlangtar ka duhmi cu khuazei ah dah na um ti te kha kanmah le kanmah biahal dingin cucu tlangtar ka duhmi si. Khuazei ah dah na um, khuazei ah dah ka um ti te kha kanmah le kanmah bia kan i hal hna lai. Midang bia na hal lai lo. Na pawngkam na hal lai lo, nangmah le nangmah bak naa hal lai. Keimah le keimah bak kaa hal lai. Baibal hi kan rel tikah hin a thlum alnak, a ṭhatnak a tam tuk. Baibal kip hi an ṭha dih ko natein Baibal thazaang kan i lak khun min um. Tahchunhnak ah numbers hei ti bantuk kan rel siah cun thazaang lak ding a tlawm tuk cu. Genealogy hei ti bantuk khi chuahkehnak kong le min kong sik cu thazaang um ti lo. Genesis hi ka rel tikah hin keimah hi Baibal biakam hlun a uar ngaingai mi ka si, biakam thar ka uar lo ka tinak si lo. Baibal a thawtnamnak hi biakam hlun ah tam tuk aa thup. Baibal thiam pawl nih an kan cawnpiakmi cu Baibal vialte hi na rel tikah hin en ti amaru pakhat tein chim in tin ha seh law zeidah a si ti te khi ruah a hau ti. Khrihfami nih nan Baibal kong hi tahchunhnak ah kanmah bantuk biaknak a si ve lomi mu Khrihfa a si ve lomi hna nih kan hal hna seh law zeitindah nan hei leh cio hnga, zeitindah ka leh hnga? Crusade kan kainak a caan hi a sau tuk cang. Thawngṭha bia kan i hrawmnak caan zong a sau tuk cang nain Baibal thengte bak hi zeidah a si tiah in hal hna seh law zeitindik kan hei leh cio. Mah cucu Baibal thiam pawl nih an vun zoh tikah an vun hmuh khawhmi cu hi Baibal vialte a muru hi Jesuh Khrih kong si ti. Jesuh Khrih nih a kan khamhnak, Pathian nih a kan dawtnak hi Baibal i a muru si ti te kan thluak um seh ti ka duh. Genesis hi biakam hlun a si caah cu biakam hlun hi an ti. Biakam hlun kong hi kan rel tikah Jesuh Khrih hi biakam hlun ah hin a lang lomi bantuk muisam in a um ee an ti. Sihmanhsehlaw biakam thar ah khan cucu a langmi dirhmun in a hun um i mikhamhtu dirhmun in taksa in a run langhnak te kha Baibal umtuning te nan von fiannak dingah chim ka duh. Baibal kan cawng ti, crusade kan tuah ti, i kirpi huaha mi um lo i vaivuanh cu a paam tuk. Genesis biakam hlun kan rel tikah hin Jesuh Khrih nih a kan khamhnak muisam a tling dih cang tiah Baibal thiam pawl nih a kan cawnpiak. Baibal ka hun relmi te kha nan hngalh dih. Eden dum kong tampi ka chim ti lai lo. Cawnpiak paoh ah hin an ti, an timi mu. Crusade tuah paoh hin Genesis Eden dum kong hi an chim i mi zeimaw cu nili chung an chuak kho lo an ti. Soi si lo maw? Pakhat pa nih a ka ti cu crusade kan tuahnak ah tlawmpal te cu ka chim lai nain nili cu si lai lo ka ti. Saya pa pakhat nih cawnpiaknak ah Eden dum kong cu a chim lengmang i minung kan sualnak rumro kha a chim in na sualnak ti rumro mi sawhnak le nangmah in a ṭha lo ti rumro kha amah amah lei zong cu a va chim ko le nain mi kha kan sualnak lawng te kha a chim lengmang nili tling cang te ka celh ve ti lo ti ani kha mi duh lo pah cu si. A pam tuk cu mu zarh khat an i ruk cawnpiak an i li chung sualnak lawng te i vel kha celh ti lo. Ka diar i saya mi hi mihin um tu vai na kan cawnpiak dan ni na thin hung hlah law ni li chung hi zei ruang dah Eden dum chung in na chuah khawh ti lo tiah ka ti te. Mah ahcun a leh awk khi ka thei lo tiah khin amah nih cun hei ka ti ka thei lo maw ka chim duhmi cu Eden dum kong hi chim loin um kan um kho tawn lo kan chim duh ngaingai mi si kei nih ka chim duh tuk ve mi hi zei ruangah dah ka chim duh ti si ahcun tuzan caan ah Genesis ka relmi kong te hi nan hngalh dih a tuanbia ka chim ti lai lo tampin a theology ka chim lai a kalpi duhmi te ka chim lai a tuanbia nan theih dih cangmi kha tam tuk ka dolh ti lai lo Eden dum kong ah nan theih dihmi a fiangmi si tawi deuh in a khi van van pehtonhnak dingah chim ka duhmi tu cu Pathian nih Adam le Evi a ser hna ti kha si thingthei vialte tawinak chim cu nan ei dih lai i a lai i chiaṭha thleidannak thingthei belte thingkung i ummi a tlai bel cu a thei bel cu nan ei lai lo tiah a timi hna kha kan hngalh dih. A tawinak chim cun rulpi nih a tukforh i Evi cu a van tukforh tikah cun a ei a thaw tuk ti kha a van feel tikah a an pai te ko si Adam cu a sia herh ve ciammam i a hun pek tikah cun an hun ei dih bak in khan an ti Bible hi ṭha tein kan zoh si ahcun Adam le Evi hi thingthei an ei hlan ahcun naked in an um. Naked timi hi ngaih nuam deuh ca maw? Naked cu kan hngalh tak lawng in Adam sut timi cu thil hruk si lo khah. Adam sut a sit taktak original cu thil hruk si lo. Ningzah timi an rak hngal lo an ti. Natein thingthei an vun ei i Pathian nawl an buar bak ah khan an ning vun zak ciammam i ei tak lawng pei kan si ti hi an i fiang ciammam i a tawinak chim cun an i thup e ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Bible a thiam tukmi Billy Graham evangelist ṭha taktak simi pa nih a chimmi ka duh tukmi cu vawlei cungah evangelist ahcun number one timi zawn um, a cheukhat nih cun D.L. Moody timi zawn um, a cheukhat nih cun Spurgeon timi zawn um. Nanmah le nan duh ning cio si ko mu, vawlei cungah minthang bak pathum an si. Mah cu lak i pakhat aa telmi Billy Graham nih a timi cu Adam le Evi hi a ti thingthei an ei hlan ahcun an thinlung put hi Pathian nih a penmi hna an si caah khan Pathian party an si. A tawinak chim cun Pathian party pahnih um. Party ah Pathian party an si caah an thinlung hi a thiang tuk i zernak lungthin pakhat hmanh um lo ti. Natein Pathian nawl an van ngaih lo tikah khan e Adam le Evi cu Satan nawl lei i an van i ṭhial tikah khan nan mitthlam khin van suai hmanh u. Pathian mi fa sinan Satan fa lei dirhmun i an van dir tikah cun ningzahnak an tak ah a umnak kha an ningzahmi nih a langhtermi cu a ti. Zartiamnak lungthin timi bak kha a lut colh an ti cu. Mah cuka zawn cu a muru te hi a thuk tuk ka ti. Pathian party an si lio ahcun an nun te kha a thianghlim tuk i zarziaknak timi zarziak timi cu khi ningcang lo ṭhutdirnak maw ṭhatlonak a um lo i Satan nih a van thlen thawi hna dih i amah nawl an zulh bak ahcun ningzahnak an ngei tiah a ti. Nihin ni ah na nun ram i tuak hmanh ka nun ram kaa tuak si ahcun na thinlung put ah zartiamnak peng a um peng rih ahcun Satan party na si khah. Satan nih a penmi hna minung hi zartiamnak timi minung sinah an kan ngei dih ko na tein kan nun ram ah khan Pathian nun ram i kan kal ahcun Bawipa nun nih kan nun kha a uk cu. Atu cu kan nun ah Satan nih a kan uk si ahcun kan thluak kan khuaruah hi aa ningcang lo timi hmai muisam a kan piak. Cu tikah an i thup ciammam i an van i thup tikah cun Bawipa nih a hun i chok i a tawinak chim cun Adam khuazei ah dah na um ti kha a hal an ti. An i thawh i mi cheukhat nih kannih nu pawl cu an hei ti cu an nu pawl pa pawl cheukhat nih an i thawh i nu na nun ram i tuak hmanh ka nun ram kaa tuak si ahcun na nun ram i tuak hmanh ei lio ah khan Evi khuazei ah dah na um ti a hal lo an ti cu. Adam tiah a timi nih a chim duhmi cu minung sinak a huap dih ti kan fian a hau. Adam khuazei ah dah na um tiah a halmi bia nih a langhtermi te cu Pathian nih kan nun ram ah zeidang kan sualnak le kan ṭhatlonak nain tuzan ah a hmasa bik i chim ka duhmi cu Bawipa dawtnak kong kei cu chim ka duh. Zeizong vialte ah hin zoh hmanh u, Adam le Evi hi an i thup lio ah khan Pathian nih an duh tik paoh rak ra hna seh tiah amah nih a hngak hna lo cu. A ser ciami minung kha an tlau tikah khan tlau len beh a sian hna lo cu, amah bak nih dawk a kawl hna cu. Cucaah cun zeizong vialte thawk dihtu hi Bawipa a si. Hallelujah. Na nunnak ah zeizong vialte a thawk dihtu Bawipa a si ti philh hlah. Na kal khawhmi hi Bawipa thawng in a si ti hi rel lengmang. Na ei khawhmi hi Bawipa thawng a si ti rel lengmang. Kan ih khawhmi hi Bawipa thawng a si ti rel lengmang a hau. Pathian hi thawktu Pathian a si ti kan philh lo a hau. Mirang kan chim cun God initiates a ti. Pathian nih zeizong vialte hi a thawk a ti cu. Mission rianṭuannak kong hi a karlak te ka van tanh ta le. Mission rianṭuannak timi cu ramthar rian kan va ṭuannak i Pathian thawngṭha bia chimnak khi si. Khrihfami hna kan rian ngan bik zong a si ma cucu. Ma cucu mission kan timi kong te khi Bible thiam pawl zeimawzat nih an ṭial i ka duh tukmi cu Pathian thinlung a si ti cu. Pathian thinlung hi a ngaingai lo cun ka chimmi ka nolh ṭhan si ahcun na ṭai inn a si bak lo khah. Na tangka dollar tampi kha si bak lo khah. Bawipa thinlung ah an um bikmi cu ka mi vialte hna nih ka lei ah ra hna sehlaw ka dawtnak co hna seh ti hi Bawipa thinlung si. Cu Bawipa thinlung te cun na hmuh thiam bak a hau. Ka hmuh thiam a hau. Adam le Evi an tlaunak ah khan rak ra te ko hna seh, an sual cu ta tiah Bawipa nih amah nih hngah si loin amah tu nih kawl hram a thok ti kan philh lo a hau. Bawipa hi thoktu Pathian si ti ka ruah ah hin ka Bawipa hi thangṭhat lo ka um khawh lo cu. Vawlei ah minung ka rak sinak hi Bawipa nih a thok ti hi ka pom ca Bawipa hi thangṭhat lo ka um kho lo. Cucu kong he pehtlai in vawlei cungah minthang tuk a simi Methodist i kan hawikom simi Methodist bu i an founder a simi John Wesley nih bia a chimmi te um. Zeitindah cucu bia a chim ti si ahcun Latin holh in a chim. Latin holh ti khin ka hun ruah ko i ka pelh lo si ahcun prevenient grace timi kong te a chim. Prevenient grace timi cu zeidah a chim duh ti si cun pre timi cu mirang before ti ka si, hlan ah tinak si. Venient timi khi winner in a right to come tinak si. Chim duhmi cu a ra hmasa tinak. Grace timi cu Pathian vel tinak si. Pathian dawtnak, Pathian nih a kan dawtnak a vel tinak si. Zeidah ma cucu a chim duh ti cun zeizong vialte hlan ah hin Pathian vel hi a ra hmasa ti. God's grace comes before anything, everything a ti. Zeizong vialte hlan ah hin a ra hmasa bikmi cu Bawipa vel a si ee tiah a ti. Na nunnak ah Bawipa vel hi a ra hmasa ti te hi i fiang lo, Bawipa hi thangṭhat lo in na um kho lai lo. Rian na ṭuan khawh tikah keimah thawng in ka ṭuan ti khi a si kho ti lo. Lam tlawmpal te na kal hmanh ah Bawipa nangmah thawn ka kal ti hi Bawipa dawtnak rel lo in na um kho lai lo. Pathian vel a ngan ning hi mu hla ṭial thiamtu pa nih Bawipa dawtnak ka rel tikah ka nunnak ah hin ka thin le ka lung le ka hmur le ka ka nih ka chim khawh lomi pin lei pi le ka banh khawh lomi pin lei pi tiang a Bawipa dawtnak hi a um i ka chim kho lo tiah a ti. Bawi Jesuh nih a ka dawtnak hi hmur le ka nih chim khawh si lo ti kan sak lengmang ko khah. Kan hmur le kan ka nih chim peng ding hmanh ah chim cawk lo a simi hi midang chiatnak a si lo khah, midang ṭhat lonak a si lo khah, Bawipa vel tu kan chim peng a hau. Nihin ni ah na nun i tuak hmanh, na ruah bikmi le na chim bikmi hi zeidah a si? Anih cu a zia chia tuk ti khi ma kan chim peng hnga. Ai ani cu a mui khi ai vei a lo ti khi ma si peng hnga. Nu pawl zong hi mu a caan caan ahcun ka ti pa ai nungak nungak tlangval nan tam tuk i mi nungak tlangval kong tam ngai ka van chim. Ah patung le nutung kha ka yu saih lo si lo mu. Nungak le tlanval lio nun thiam lo cun bia dih cu. Nungak tampi hi nan chim ngai rua tiah ka ruahmi cu Malaysia cun ka thei lo. Malaysia tu cu Pathian nan duh dan nih a mak ko tiah ka ruah ko. Ka dang ka kal rih lo nain. Ka dang khan ṭha lo ka tinak si fawn lo mu. Lai thil kong kha cun nan i ceih pah men lai tiah ka ruah. Anih nih aa hrukmi hi pu zeizah men. USA tu USA vai siaman atu cu visa a ban ca mu kan pu nih a va kal awk zong khi ṭha lo i US kal ah cun siaherh ngaimi cu kei cu thil ṭha nih hruk khi ka soimi si lo. An lungretheihnak a tam tuk cu kan nu le pawl khi an an stress a tam tuk, an lungretheihnak tam tuk. Kan zoh lengmang hna i nan president hi a lam pei si ko hi ka ti hna. A lam nazi pei nan president si ko hi ka ti. Zei ruang cu a lam ṭit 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 ti ahcun thawh hau cang. Ka zaang hi an fak tuk. Mikhi nu bu caan hman te dawh tein an ummi khi kei cu kaa lawm tuk cu. Dawh tein thiang tein kan um khawhmi. Amah belte kha bantuk um lio i Pathian kan thangṭhat ti dawh tein um lio ah Pathian thangṭhatnak i a veltu rel loin anih lai thil hi dollar zeizah man ti ti ahcun a si ti lo khah. Ma cucu nun tu cu kan i fian a hau. A caan ah cun caan kan hman ah hin kan i ngaih tuk hna. Kum khat voi khat caan hman si. A special day a tam tuk, special Sunday tam tuk. I special day ah khan anih nih a hman lai ti cu si pang cu mu. Caan kan vun hman cio ah hin kan i ngaih tuk hna i a ṭha Bawipa sunparnak kan pek si ko na. Caan kan hman ah khin kanmah entertainment si lai ti ka phang. Entertainment nan hngalh di. Kanmah khi piah sawsawhmi bantuk a si lai ti cu ka phang taktak. Kan nu le tampi hi entertainment cu an tam pah rua ti ka ruah cu. Eh, na tung no ko hen zual an ti. Na tung no cei hi ca a ṭih bak nung an ti cu. Na tung no hi a na tung no pawl nan van ni pah ko kha. An ṭhih pah rua hna ti. Vai siama khi mesa ne lai a chim bal mi nan ngaih ko la ka nih chuak tuk mi cu a nih khi biachim thiam tuk mi si ko mi lungla lak khan bia chim tuk ko. Kan nu pawl nih zarhpini ahcun rawl ei lo bak dok kan pang hi a chah tuk le ti kan phang i rawl ei lo bak han lai thil reh reh bak han kan i hruk i a rit tuk cu mu lai thil cu. Mah cun kan vale nin naa dawh tuk ti tal a kan ti lo ti kha a hnu ahcun a ti awk kan thelo kan mal kan mah tu ei naa dawh tuk kan i ti ti. Kan vale zong nih kan ti pah ve ti phun kha capo biatak pah nawn khan hei chim. Ka chim duhmi cu Lai thil hruk kha ka soi si loin khan kan kan entertainment a si sual lai ti tu khi cu ruah a hau. Pathian vel a ra hmasa ti te hi kan worship zongah kan theih peng a hau. Nihin ni hla kan sak tik zongah ka aw a ṭhatmi a lang lai timi nak nakin ka hlasak min mi thinlung ah zeidah Pathian nih rian ṭuan lai ti a biapi tuk. Phundang ka chim si lo mu khi a thinlung mi a cer nih cun a theihthiam ko lai ti amah ka tinak si lo mu. Aho ka tinak si lo kei hi singer pawl zong a caan cun ka ti pah hna cu ka piat tuk i singer pawl hi nan dihlak cun nan si lo ka ti. Laitlang singer pawl cheukhat hi i zuamnak phun ah dawkaw pulpit ah dawkaw hla kan sakmi tam tuk cu. Crusade tuah tikah speaker pakhat nih singer pathum aa ken ahcun a sinpi ti lo. Nu kan zia ti theng khi si loin vawlei cung kal ning tu ka chim. Singer pathum um cun sinpi ti lo. Zei ruang ah ho nih dah ka duh Malay le bang hi cu nungak an rat cu an buai vek lai ka ti cu tlangval nan tam tuk. Hakha cun tlangval aa tlawm pah ve cang cu mu Laitlang ah cun an um pah an tlawm pah. Singer pathum van um i Pathian dawtnak tu zeitindah ka sak lai ti loin ka aw ṭhatnak ka chuah chin aw ṭhat tu ka cu a va hau ve ko nain zeitindah kei khi mi nih an ka duh deuh lai mai ti phun i Hallelujah chim zongah lung um lem lomi voi tam tuk hna i chimter len kha ma cucu Pathian dawtnak rel a si lo. Bawipa dawtnak rel tim cu na nun ah a um tuk ah ho zong kha zoh duh hlah. Tuah ko. Nunnak taktak tuahmi kei ka pom. Kei cu an lam an cawlmi zong ka soi bak lo. Minung cu kan theih lomi tampi harnak an ton vemi Bawipa he an i tonnak ah an nun ah biatak tein an thangṭhatmi kei ka pom. Natein nun i a um ṭung lomi ningcang lo umtu cu Bawipa nih hngalh ṭhiamṭhiam. Ningcang lo tuk umtu kha ka chim duhmi si fawn lo mu. Mi zeimaw cu an nunnak ah hin zeidang ruahchannak an ngei ti lo cu ta. A Bawipa vel bakbak lawng ka nunnak a si ti a fiangmi hna nih cun a zeidang na an cun pei Bawipa thangṭhat cu an nun an ka thawtnak bik ah a can cu. Cucu kan i fian a hau. Nihin ni ah zeidang vialte nain Bawipa vel a ngan deuh ti te hi kan ruah thiam ning a biapi tuk. Genesis tuanbia kan zoh tikah hin Pathian dawtnak hi zeitluk in dah nan hmuh khawh ve ti te hi nan rak ruah ciami cungin tlawmpal te bet chap ka duh. Genesis tuanbia kan zoh tikah hin ee an ti. Baibal thiam pawl nih biafang pahnih te an chuahmi um. Zeidah a si ti si ahcun Mirang biafang tein kan chim si ahcun God's blessing and God's warning si an ti. Pathian thluachuahnak kan comi le Bawipa nih ralrin a kan peknak hmanthlak pahnih lang an ti. A pakhatnak, Bawipa nih thluachuah a kan pekmi kan rel hna lai. Genesis tuanbia kan zoh tikah a pakhatnak. pakhatnak kan hmuhmi cu Adam le Evi kha Bawipa nih a ser hna tikah number pakhatnak ah a pekmi hna cu thaw a pek hna. Thaw a pek hna. Thaw pe hna hlah seh law Adam le Evi nih thaw an chuah kho lai lo. Nihin ni ah na thaw ṭha tein na dawp khawhmi hi keimah ṭhawnnak ruangah a si tiah na ti ahcun na pelh lai khah. Thaw hi keimah hi mah kong tampi chim cu ka ti lo nain ka thaw a chambau lengmang. A ruang cu midam lo deuh ka si caah ka thawchuah hi aa harh caan tampi um i thaw zeitluk in dah men a ngeih ti hi ka fiang tuk. A thaw a chuah aa harhmi minung nih nan theih tuk khah. Zan hmanh ah ṭha tein a it kho lomi pawl nih nan theih khah. Cu chapchap cun ka nasal hi problem si siapa bantukin nasal problem ka nei ka hin ka or hi crusade le cawnpiak ka kal tuk nak ah a bomi pahnih chuak. A caan ah cun ka thaw a cham tuk i ka bat ah hin dir bantuk it bantuk in ka um caan tam tuk um. Bawipa nih hin tuten hi dam Malaysia ka rak ratmi hna hi thawngṭha bia chim ding in a ka onh ca si ko tiah ka ruah. Ka ra kho te hnga ma ti hi ka ruat. Zei ruangah a ruah lo pin sizung ah ka kai i fak tuk in khi emergency bak nih an ka thlop mi tikah thawchuah kong i ka ruah hmanh ah Bawipa dawtnak ka rel kho ti lo. Na thawchuahmi kong hmanh ah khin Bawipa dawtnak rel khawh si lo cu. Nihin ni ah zeidang pi khi ruat tuk hlah. Na thaw ṭha tein na chuahmi ah Bawipa dawtnak ngan tuk. Mi tampi nih kan buaimi cu hei hi ah hawi ka lawh lo kan ti cu. Ka inn ngan pipi ya ka ngeih lo kan ti a si lo. Kan thaw kan dawpmi hmanh in Bawipa dawtnak rel khawh si ti lo. Hallelujah. Nihin ni ah na thaw ṭha tein na chuah khawhmi cungah Bawipa kaa lawm tuk ti hi chim philh lengmang hlah. Lai ah ka chim balmi a zoh balmi nan um lai tiah ka ruah. Covid zawtnak a cei tuk lio ah khan Europe ram ah tarpa pakhat Covid zawtnak nih cucu a vun tlak ve. Covid zawtnak in kan Laimi zong tampi nunnak liam si. Covid an zawt ruang theng ah Pathian nih a daw hna lo ti cu kan ruat lo ding biapi kha. Thla kan cam tikah Lai zong ah tampi in rak share a ngai lomi nan um sual ah ka nolh ta ko lai. Thla kan cam tikah kan i pelh lo ding a biapi tukmi cu Pathian na thangṭhat tikah Bawipa kebeimi lakah kalnak na ka pek caah mitcawmi lakah khuahmuhnak na ka pek caah ti cu a hmaan tukmi a lo nain cucu Farasi pa thlacam he a khat. Na thla na cam ahcun Bawipa kal khawhnak na ka pek caah kaa lawm ti ko a dih. Kebeimi hna na ti cun kebeimi khi Bawipa nih a daw lomi hna an lo cu. Mah cu kong cu lai an tar i pakhat nu nih voikhat cu ee bia an pumhnak ah ka ṭa te kha kaa hruai i ka ṭa te cu puliyu puliyu zawtnak nih a mihmi si caah a ke kha duh ning tein a kal kho lomi si rua. Biakinn ah cun kan vun kal i ka ṭhutpi ti bia an hmanh khi a phan tuk lo ti. Mah cun a van ṭhu i tlawmpal lo ah caan hmangtu pakhat nih ka beimi lakah kal khawhnak na kan pek i ti bak kha a van thok i ka ṭa te cu ka zoh i ee a mithmai te ṭha lo ka mitthli kur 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 in a tla ti. Bia hi thlarau ram ah kan tlo tuk kan ti lio ah kan pawngkam philh lo ding kha biapi tuk kha. Fimkhur tein Pathian bia kan chim ding zong biapi tuk. Fimkhur tein Bawipa bia kan ngaih ding zong biapi tuk kha. Nihin ni ah thaw na ka hlanh caah kaa lawm ti ko. A thimi lakah damnak na ka pek a ti bia kha Laimi nih kan i ralrin ding ah biapi tuk. An thih hlei hlei lo, an ngaihchiat hlei hlei lo ah thla an cam tawn i ka ṭa te nih hin US ah 2022 ah a kan thih tak. Ka ṭa fang khat te nih a kan thih tak. Mah ahcun minung kan si ve ca kan ngaih a chia ve cu mu minung sinak ah ṭa fang khat te bak kum 17 kan i hmu ti lo i a ruak bak in kan va hmuh i US ah ti cun Lai zong a zohmi tampi nan um lai. Minung kan sinak in ṭhuan kum thong hnih le kum 20 le kum hnih cu kan ngaihchia ve cu. Ka pa a rak thihmi kum zong kha kan kan theih peng tinak si lo nain kan thluak a um peng. Pastor pa pakhat nih thla a cam tawn lengmang i Bawipa kum thong hnih le kum 20 le kum hnih phanh a duh tuk ko nain a phan lomi tampi lakah damnak na kan pek ca kaa lawm ti a chim lengmang i ka hna ka ki khi a ngaih nuam lo tuk. Ka soi hna i ka chim si loin thaw na ka hlanh cah kaa lawm kan ti tikah a thimi lakah ti cu chim duh hna hlah usih. A thimi chungkhar nih zeitluk in dah an fil ve ti hi ruah a hau. Laimi hi kan lungthin put, kan khuaruah hi kau deuh pi zong in Pathian bia hi kan chim deuh hi a hau. Mah lei rumro hoih in Pathian bia chim hi pulpit ahcun a tlo tukmi kan lo nain mi thinlung dawh a rak kahmi tam tuk cu. Cucaah cun thaw na chuah khawhmi kong te ah hin Bawipa thaw na ka pek caah kaa lawm ti chim kha a dih zirmi a si. Cucu a zami a si. Genesis ah cu nun te cu Pathian nih a kan hngalhtermi Adam le Evi cu thaw a hlanh hna ti te kha kan theih ding ah a biapi tuk. A pahnihnak ah zeidah a pek hna ti ahcun rian a pek hna. Eden dum cu thlawh awk le ven awkah ṭuanvo a pek hna ti cu nih a langhtermi cu rian a pek hna. Nihin ni ah rian kan timi hi kan ṭuan duh ahcun rian a um cu. Kan ṭuan duh lo ahcun rian a um lo ka ti tikah rian ṭuan lomi pawl nih khan nan von i kuaih lai lo. Malaysia rian na kawl harmi um lai nain nan hmuh te ko lai, rian cu um te hrim lai. Na ṭuan duh lo belte na thim tuk tu ahcun rian um lo kho men. Atu Hakha khin ka ti tawn lengmang. Laimi hi Kawl holh chim cun ṭhainsa kan tam pah. Mihi kei cu Malaysia ka rak rat hna i tampi khuak ruat ka ti lengmang ko kha. US te hna an nun ning ka zoh tangka cu tampi an ngei ko. Thil ṭha ṭha an i hruk ko nain ka thinlung tein ka ngaihchia ziar peng. Zei ruang ah nu le pa sin kan ram te um awk a si ko mi ram chene ruang in nan rak rat mi hna khi nan i nuamhnak cu a tampi lai nain nan mitthli tlaknak hi chim cawk lo dawk a si lai cu. A phankami lebang a phankami chinchin mu lebang te cu Thantlang lei deuh nih kan hmanmi si. A phanka deuhmi chinchin cu holh nih le nan thiam lai lo. Kutke te hna i piah chom i hei ti te hna hi ka ngaih a chia tuk ka ruah hin. Ma cu bu te cun dawkaw nan struggle i yungkan nan tuah i nan nan i zuam ṭualmal i lai lei te nan cawmkenmi hna ka ruah tikah khin ka thinlung ah tampi bia ka hal peng. Laitlang ah hin ṭhainsa an tam pah nawn cu ka ti hna. Ramdang ummi bia nan chawnh hna hin na dam ma thla kan in campiak hna ti te chim hmasa lo leiba kan ngei ti colh cu zeitindah an celh lai? Bia i chawnh zongah biahram thok dan a biapi tuk. Ka fa thla kan campiak mu ti lo kan nih cu am cu ti te buai colh i harnak chim lengmang cu nan mah hmanh stress nan ngah chapchap ah ti ka chim peng. Yu ramdang ummi kan sining hi tuak cikcek law sikan ngei deuh te zong an tangka hi hmang u ti hi cawnpiaktu kan si ve ca mu siam ah ci kan ṭuan tuk si loin miphun kan dawt ve tuk caah ka chim tawnmi si. Nihin ni ah rian hi Laimi cu a cheukhat cu a tha thumi tam tuk kan um lai tlang lei ah. US ah pakhat pa nih a ka chim i lai zong ah a ka zoh kho men ti amah hal lo pin ka vun chimmi kha a min ka chim lo caah nan vun an vun thei hlei la lo i amah zong nih vun ka ruat thiam selaw a min zong kha ka vun theihmi si lo. Japan dawr ah khin rian a ṭuanmi si. Tibak in van ti colhmi a min zong ka thiam ti lo. Lala sasat hei ti ko Kawl holh cun van chuan bak in ti bak i pekmi dawr a man fak ngaimi kan hawipa nih kan dangh hna lai ti kan kal i mah cu kan van i nuam ngai ko kan ti cu amah kha rak rai lai pa nih cun kanmah sin khan aa chuan i kan zeitin di khua ka ruah sual i kan lungthin kha zeitin um dih cang ai Laimi teten ma ma teten ma an va ti ti a ka ti siama kei cu mu zarh pani hi rian zong hi ka ṭuan khalo e ka tupa ka tu le tete hi anu nih ka far nih a thih tak hna i ma cu cu ka tu le tete cu ka zoh hna i India ka chiah kan chiah hna te tangka hi a hlei deuh in kuat an hauh cah kei cu zarh pani hmanh kaa pum kho lo i na thawngṭha chim te dok lai in ka rak ngaih lengmang i thazaang kaa lak tuk ve cu a ka ti ka lawm tuk e tiah ka ti mah ahcun mu a ti a pehmi cu Laitlang ah ka tlung ciammam e Vai kan chungkhat pawl a thiam a chung le pawl si lai. Zingka breakfast ei ding bak hi tlai nawn an tho i phone bak khin an chawnh i anmah hmanh kal lo khin an rak puhter hna te. Chun nitlak i phone an tawng an duh pawn um i ka zoh hna e nan nih vial hiti bantuk nan um kan nih vial zarh pani hmanh pumh lo tein rian kan ṭuan hi nanmah tu nih tangka nan ka kuat hau cang lai ka ti hna ti. Ka chim duhmi cu mah khakha Laitlang mi zei maw an chene si an dihlak ka ti lo mu cu ti ti ruang a siam a siang siang nih ti tangka kan kua ti lo nan ti cun ka lo la kha an dihlak ka ti lo zei maw zat an um ka chimh peng hna mah khakha har la fe tein rian an ṭuan mi thei ngat u ka ti peng aw si ko an ti Laitlang ah hin rian a ṭuan huam lo min tam tuk dawr ah ti le an ṭhu peng fawn an sam te le ni din peng fawn sam din cu lakan ngah ve lo cu mu an sam te le a ker kho ngai a yawng le aa thleng kho ngai sam yawng hi thong sawm sarih te hna si cang amen fak tuk cang mah cu cu ka chim duhmi cu rian hi kan ṭuan ding hi Bawipa nih kanmah le tawk te kan pek khi miphun dang khi ka uar tuk bia le ka upat tuk bia ka chim zong so ka nek zong ka nek hna lo kei neknak zong ka nei lo punghman ka si upat awk minung kha cu kan upat i kan i zohchunh ning si ko Kawl pawl cheukhat khi Lai nih cun kan uar lo ngai hna cu Kawl van ti ah khin uar an tlaih tuknak pakhat cu zei rian paoh an ṭuan dih. Laimi khi ma tikhin tei kan mak ahcun vai kan ṭhangcho tuk lai ti ka chim peng. Ka tei kan mak hau, pastor ka sinak zong ka pastor ṭuannak ka tei mak hau cu. Nanmah zong nan rian ṭuannak tei nan mak hau. Rian nan ṭuannak ah kha ka chim lio la lawh si caah rian nan ṭuannak ten teimak ten ṭuan hmanh u. Milian ngan nan i chuah ko lai. Mi zeihmanh hi manager dai rak an si bal lo cu. Auche ten an tang ten dok an kai an kai an fel ahcun rian ṭha te ka dok an hmuh thluahmah cu. Na rian ṭuannak tu na fel lo ahcun nangmah ten ma kha na zun ve fawn ko le. Laimi hi atu hi ka theih pahmi cu khi boss te nih an in dawt tuk hna an ti. Nan nan fel kan fel cu Laimi cu kan yuta cu Chanthang pa he nan yuta khun fawn rua thei hlah ka thei lo. Nanmah hmaisa cu si lo mu nan yuta ko khi tapi khin lu hmu ye cu fak tuk zong hin nan va thiam dih lai lo nain nan yuta mi te cu lang ngai cu. Chim duhmi cu rian nan ṭuan ah nan yuta zong si lai Laimi cu a tlangping kan yuta. Ei a yuta lomi zong cu um ve khawh si ko. Mah khakha bawi boss pawl nih an vun duh ve tuk tiah rian nan kai thluahmah. Nanmah i ka ruah lengmang i Lai lei hi rak kan zoh hlah u law nanmah te cun duh tawk tein dawk nan um khawh ve cu atu cu nan paw te nan re i dawkaw ei tu thla cu hi zat te ka kuat hna lai nan timi ka ruah hmanh ah hin ka cek ne tiang he a ka hlenh tawn cu. Rian hi rian kong ka chim caah nan rianṭuannak ah a felmi tampi nan um ve lai bantuk in a fel huaha lomi zong nan um kho men. Fel hna usih ti chim ka duh. Kan rianṭuannak ah pastor ka ṭuannak ah ka pastor ṭuannak ah fel ve a hau. Kan rianṭuannak kanmah le rian nih kan fel ko a si ahcun Pathian nih a felmi kha ka thluachuah pek an duh ve cu. Thathumi hi Bawipa nih hman a duh hna lo. Thlarau ram zongah thlarau ram thathumi hna Bawipa nih hmang hna lai lo. Zei ruangah Pathian nih cun aa thupmi nun a zoh peng. Na nunnak mi nih an in hngalh lo zong na rian te fel tein ṭuan peng hmanh. Pathian nih a rak theih caah Bawi thinlung a rian ṭuantu cu Bawipa si te lai khah. Na fel ve lo naa titer peng naa titer peng si ahcun a donghnak ma kha kha Pathian nih a theih dih. Ca pakhat ah ka rak rel bal i a ca tu a min ka thei ti lo. Kawlram mi ti ma si ca pakhat ah mu mi mi pa pakhat va si ko seh. Ramdang ah khi Europe lei ah kal an ti. A kal i ma kha kha kei ti man tuk khi tangka pek lemang khi si ve cu mu ram ca khat lo i an hei tial ning ah a si taktak mi te si ti kha si ka va thei ve lo. I ma kha kha kei i tangka pek tawn ah khan an nih kha kei kha pek lo zong ah khan va kal khawh si rua. An nih cu khar lo in khan an kal kho ko rua. Kei ah khan tangka kha pek ding te kha fangkhat va si selaw fangkhat pek ding kha a pe lo. An ka hmu bal lai lo ti pe lo. Ma tete khan a um a um lengmang i tangka cu a pe lo i lawlaw se hei te ko sih caan tawi te chungah cun tangka zeimawzat cu a luat ko na tein a donghnak ah cun cu pa cu rian a cheuh an ti rian a van dih i rian kai lio si ti cu a van cheuh i rian a van cheuh bak ahcun a van sok bak ahcun an pe duh ti lo an ti. Ya ka degree zong a zatawk in pei mi hi ka hmuh ve ko nan ka pek lo tiah complain ṭat a zai complain a kai a kai i cu ahcun anmah rian voikhat cu o a kai ti tikah khi a dang kha an reject lengmang a donghnak bik i a va kalnak ah khan an reject tuk tikah a thinlung i a va hal hna zei ruangah dah nan ka pek lo mi hihi voi dang ah nan pek peng ko mi hna ti an ti an lehmi bia ka duh tuk mi cu aw mahin na degree zong a za ko na sining zong a za tuk ko nain cu hlan ah khan kannih cu naingan ta kong sinak kan zoh peng an ti rammi ṭha rammi ṭha sinak khi mu good citizenship sinak khi kan zoh peng i tangka rak peknak tete ah khan na rak tlolh lengmang mi kha kannih cu record a rak um dih in ti bak kha atu ah a phi ah nauh sungah a chuah caah khan nang cu miding lo na si ti hi kan fiang i rian nganpi kan in khinh ngam ti lo ti cu kha Laimi rian hmete kan ṭuannak ah fel hna usih. Tangka fangkhat kan tlaihnak ah fel hna usih. Tangka fang nga kan tlaihnak ah fel hna usih. Pastor tampi tangka kong i kan min chiat hin ka ngaih a chia bak cu cu. Pastor tampi tangka kong kan min chiat ka ngaih chia bak. Cawnpiaktu dang maw evangelist kan ti ahcun pastor nan rem lo tian an ruah sual lai. Cawnpiaktu kan sinah a tangka kong i kan din lo zong kei ka lung ṭha bak lo cu. Tangka fangkhat te si ko a poi lo ti ding si lo. Fangkhat te kan din lonak vialte a kan hmu dihtu Bawipa si kha. Na rian a hme te na rianṭuannak aan hmuh dihtu Bawipa si khah. Minung hi a fel deuhdeuh mi cu a hnu ah cun cungah an chuah an i chuah zungzal ko. Cucaah fel chin ko hna usih ti te kha thazaang pek kan duh hna karlak ah. Pathian nih Adam eh, hika Adam le Evi nun ah a pekmi hna cu Eden dum kha thlawh awk le zoh awk ah rian a pek hna ti nang zong rian aan pekmi kong ah Bawipa kaa lawm tuk. Rian na ṭuan lai ah hin Bawipa sinah khupbil tein Bawipa ka kal cang lai ti hi nan chim ma dik? Nan chim dih bal le lo nan zapi te cun kan zum hna lo. Zum lo tete a lunghrin i nehsawh si lo mu. Minung hi kan nun hram thoknak hi Bawipa he kan thok ta lo ahcun a si lo khah. Cycle i cit lai zongah Bawipa ti kha thlacam hau tiah ka chimh peng hna kan mino pawl. Na ṭin tik zongah Bawipa lam na ka hruai caah kaa lawm ti kha chim ṭhan peng. Na kal lai ah hal lawng zong si lo na ṭin tikah kaa lawm ti thiam biapi. Tuzan thok in cun a si khawh chungin rian nan ṭuan lai pa Bawipa sinah nan khup rih bil law Bawipa rian ka ṭuan cang lai. Kan boss te thinlung le customer pawl thinlung chungah rian ṭuantu zong nang ring si law sikcaknak um lo tein tluang tein kan kalnak ah nangmah nih ka bawm ti kha rak hal peng u law tiah ka sia a herh tuk. Nan ṭin tik zongah Bawipa kaa lawm tuk ti te kha rak chim lengmang u ti te kha ingsa kan pek hna. Homework, ma cu homework cu life homework si. Kan nunnak ca i kan homework si. Tuah lomi tampi nan um ko lai cu, nan mawh ve lo cu. Zei ruangah caan tampi ah thil crusade kan tuah tik zongah zeidang ka chim duhnak si loin Pathian bia hi tleng lak in kan chim lo caan a tam tuk. Nun kong ah kan i chimhmi a tleng lo caan tam tuk caah cun an kan chimh zong kan ngeih lomi tam tuk caah crusade i tluk tang ka dih dih in Elijah thlacam bu nih rethei tuk in an ka liam piakmi hi a lak siter ka duh lo. Keimah te hmanh in a ra kho dingmi ka si lomi dirhmun kha nanmah kha Bawipa nih an hman hna ka ratmi cu sullam ngei tein nan hman ve hau. A pathumnak ah Adam le Evi hi zeidah a pek hna ti si ahcun ti kawp a pek hna. Kawp timi cu nan hngal ma? A phaw. Ti ti a phundang nan ruah le mu. Hawikom a pek hna. Okay, siapa he aa fiang tuk eh. Hawikom a pek hna, hawikom. A phaw ti cu Kawl holh. Phundang a si lo khan mu. Hawikom phun hawikom i ka timi. Kawp a pek hna, kawp ti te khi Lai holh sit si cu. Kawp a pek hna. Pa kha Adam kha a ser i vawlei cungah hin a mak tukmi cu Pathian a ṭhat ning hi ka ca a mak ka ti tuk cu. Adam a ser cu ma mi a zoh a zoh i ee amah lawng um cu a si kho lo amah lawng cu a tling lo ti dawh Bawipa nih hmuh cu. Cu ruangah a ih bak ah khan a hnak ruh bak kha in khan Evi a ser i kung cian le kung chaw kong ka chim dih cang kha. Ca cun kan pa le pawl nan nupi le hi daw hna u. Pa pawl nu le hi dawt thiam a biapi dawt thiam ding a biapi tuk. Kei cu keimah lawng ka um kho ko timi pawl khi pa pawl lawng nanmah lawng conference tuah law ti ka duh ngai cu. Nan duh hnga ma dik? Nan hih hrawk nan tuan nan tuah cun nan thlarau khi phundang thlarau a kal le. Nu a nek ngaingai mi Lai pa pawl nan tam tuk. A cheukhat cu nanmah ka ti lo lai nan zoh tuk caah atu cu lai an thlah lo nain an thlah te lai te. Pa nu zei a rel lomi nu ka si ca ka lungfah ka chim si lo mu kei cu luh khuih ye ka ruat peng. Minung kan sinak Pathian muisam kan kennak hi nehsawh ding si lo ka ti. A ho minung hmanh khi nehsawh phung si lo. Nu cu hei ti phun i hmunhma pek lo ti bantuk zong hi chairman ka sa kan theih ding a biapi taktak. Mi zeimaw cu Khrihfa upa hi pa ta lawng an rel. Khrihfa upa ti pei si cu an ti. Sinain Mirang ah deacon si ko cu, deaconess um ko cu. I phundang i porhlawt si lo khin ka nu hi a samat ngai ve ko Pathian nih zaangfah i anih cu pastor fa rak si caah mu ka pu cu first missionary to khi Southern Matupi i khi veilei missionary rak si ve cu ka pu cu. Mah cucu ka nu cu Pathian nih zaangfah i fimthiamnak zong ngeimi ser hawi zong tluk lo biachim zong thiam lo. Mah cucu Khrihfa upa HBA rampi ah pakhatnak Khrihfa upa ṭuanmi nu si. HBC hi member thongthum deng a si nanmah tluk deng nanmah thongthum deng nan si cu te. HBC lungbia in cu nan theih dihmi si. Mah khi ah khin an zaangfah i Pathian nih a rem ti si lai cu. Vice chairman tlam khat a ṭuan ve cu. Ka chim nu cu porhlawtnak ka chim bia si lo. Lungthin put hi kau a hau. Nu zong nih kei cu nu ka si ti kha lungthin ting nge seih kan ngeih lo hau. Nu ka si ti i ka lungthin a zor lonak cu minung hi ka zoh hna i mit pathum ngeimi ka hmu bal hna lo. Mit pathum ngeimi cu um tuk hna selaw cu ka lung hi a zor kho men. I uah si lo mu lung zor lo kan ti tikah i uah si lo. Zeitik hmanh ah ka lung a zor kho lo vawlei cung hi tiin hlan lio ah tampi a rak ṭhih bal ve. Thlarau ram ah Pathian he pehtlaihnak taktak ka ngeih hnu i ka lung zor ti lo. Zei ruang ah ka nunnak ah taksan ka der zongah ka ṭhawnnak hrampi cu Bawipa a si ti ka fiang tuk. Kan nu le pawl nan lungzor hlah seh. Mi teinak caah lungzor lo ding tiah ka chim duhnak a si lo. Na lungthin ṭhawnter ti ka chim duhnak si. Nu ka si Malaysia kum i ei ka ṭih tuk e ti kha si lo. Bawipa i bochan. Na pawngkam minung tampi in um caah atu cu a khua khuan nan tam tuk. Laitlang na an ka nan tam deuh cang tikah cun Hakha nan nan tam deuh tikah cun zei cucu lungṭihnak pakhat hmanh um lo ding a biapi. A biapi mi tu cu Bawipa nih a kan umpi ti te kha kan ruah a hau. Nu le pa karlak ah thleidannak nan ngeih tuk si cun kan pa le pawl inn ah hin ingruin a cian phet muh tam tuk um an ti. Malaysia ka thei lo. Domestic violence an ti. Ma cucu Laimi nih kan ton tukmi si ka ngaihchia tuk. Tampi in chim lai lo hi kong hi kei ka chim lai. Zei ruang ah nuhrin covo kong a tampi kei ka ruah pekmi si. A ho minung a si zongah Pathian nih a pekmi a covo um ve ti fian a hau. Ingduin a cian phat hmuh tam tuk a um i inn ah rak nam nehmi nu tam tuk an um. Pakhat pa belte cu mak ngai ve mi cu khah kan pa le pawl inn ah hin mi nih hngalh loin nan nupi le vel bak hna hlah ti ka chim i siama um ti khan man ti kei cu mu kan kei man i velh lo kan nu tu nih ka velh ti. Nupi le pawl nan va le vel hna hlah u mu. A tongh deuhmi pawl wrestling aa thua kho ding pawl kha nan va le pawl kha thui hna hlah u. Bible bia kan chim sun siapa nih uar tuk la chim ti la lo. Va le cu ka bawipa ti ding si tiah. A sang tuk hlei ka chiah le chiah lo kong ka chim duhnak si lo. Minung kan sinak khi kei cu ṭan tu te khi ka duh peng. Laimi sining ka uar lo ngai mi cu ro peknak kong si. Nu le ro nu cu mi nupi an si an ti an hmaan cu an hmaan pah ve ko na khin kei cu makha zong khi a si duk lem lo ka te. Nan sian lo tuk si ahcun cheu thum cheu khat te cu cheu ve ko hna. Nan fa tuk an si ṭhiamṭhiam. Va pa le lawng pek i nu le nu ta hna pek lo zong khi a si lo kha karlak van tanh bia kan lung hi a fim hau cu zei paoh te hi ma cu cu si lo i nu thawng ṭha chim zong zei ka rel lo hi ti hrawng hrang hi cu zei ma kha cu anmah nawl si ko mu thin hun awk tu cu si ve lo kha zei ti awk ṭha lo chia tuk cang hi. Pathian nih hin Adam le Evi sin a pekmi hna hi hawikom a pek hna. Nu kan timi cu va zong kan ngeih ahcun a ṭha. Pa kan timi hi nupi nan ngeih zongah a ṭha. Hawikom an si. Natin cu ti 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 a piuci le lu piuci kha khakha soi si lo mu. Bawipa nih a rem ti si cu a rem ning si lai. Cun Bawipa nih a piuci umnak zong a um kho ko ti cun khakha a poi fawn lo mu. Va buai tuk awk ah khakha chiahmi si lo. Hawikom tu cu kan ngeih hna hau tinak te a langhnak a si. A donghnak ah zeidah a pek hna ti cun duhthimnak a pek hna. Pathian nih minung a kan dawtnak a san khunnak Baibal thiam pawl nih an kan cawnpiakmi cu duhthimnak kan ngeihmi hi si an ti. Nihin ni tu zan caan ah bia in rat le rat lo hi nangmah duhthimnak a si. Na duhthimnak hohmanh nih na ban in kan in dok lai lo. Pathian nih a kan khamhnak fapa a kan peknak zong duhthimnak si peng. Keimah nih tahchunhnak ah a cer hi thil pakhat muṭhai ka pek ahcun a duh lo ahcun lak lo khawh a si. A duh ahcun aa lak ahcun amah ta a cang cang. Nihin ni Pathian nih a kan pekmi duhthimnak hi na duh ahcun naa lak khawh, na duh lo le naa lak kho lo. Chim ding rian tu cu kan ngei. Kan fian dingmi cu vawlei hi Pathian nih a dawt hringhran ti kan theih hau. Aho minung paohpaoh hi a kan dawt dih. Natein khamhnak vel chungah cun mi zapi kan lut te lai lo. Cu a pekmi, a khamhnak a pekmi, a cohlangmi minung lawng nih kan co te dingmi nun si khah. Malaysia nan rak phan i nan zumhnak kongah tampi a ṭhawngmi zong nan um lai. Mi zeimaw cu i fian lo zong ummi nan um rih lai. Nihin ni ah ka sia a herh bikmi cu na duh thimnak ah hin Pathian nih a kan khamhnak vel hi i thim ve ti chim ka duh. Zei dangdang naa thimmi nakin a biapi deuhmi cu Bawipa nih a kan khamhnak a vel si khah. Cu zong cu Pathian nih a thok lilami a si. Hika zawn ah kan hngalh dingmi cu Pathian hi a ti a thawktu a si lengah kan sinah a rak rami Pathian zong a si. God comes to us. Cucu Fapa Jesuh Khrih kha kan sinah hun thlah a si. Cu Jesuh Khrih lila cu Pathian sinah a zakhat zakhat a ngeimi thumkomh Pathian. Ti kha aw a zum lomi zong um khawh si ti cucu kan hun fian ding a biapi ngaingaimi Pathian sinah a ngeimi Jesuh Khrih hrimhrim kha kan sinah a hun rami a si. Nihin ni ah cu Fapa a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti kha Baibal cawnpiaknak a si. Pathian hi Eden dum ah amah bak nih khan a kawl hmasa, a thok hmasa hna i an sin bak ah a va phan ṭhan timi kha kan fian ding ah cucu a biapi taktakmi a si. Nihin ni ah Bawipa a vel a ngan tuknak hi Fapa Jesuh Khrih a kan peknak ah hin tlamtling tein a tling dih ti zong kan fian a hau. A kan pekmi hi nangmah nih naa thim le thim lo tu cu nangmah nawl a si. Natein nihin ni ah crusade kan tuahmi kan aupimi cu cu nun cu i thim ding dawk a si cu. Zei ruangah naa thim lai tiah cun atu zan ah hla kan sak kha. Kan luatnak taktak cu cu khamhnak vel thawng lawng kan hmuhmi si. Kan damnak taktak cu cu khamhnak vel lawng kan hmuhmi si. Teitu kan sinak ding cu cu khamhnak vel thawng lawng si khah. Nihin ni ah vawlei na teinak ding a lam hi na fimnak zong si lai lo, na tangka ngeihnak zong si lai lo, na ṭhawn tuknak zong si lai lo i Pathian khamhmi na sinak, na cohlannak thawng lawng si lai. Nihin ni cu nun te cu a luatmi hna nun ram a ummi si kha. Na damnak, na luatnak, ka damnak, ka luatnak, cu khamhnak vel cu kan conak ding kha tuzan caan ah Bawipa nih hin a kan hngalhtermi cu ka fa khoika dah na um ti dawh bia a kan hal cu ka ngaihchia mah bia te hi. Dawt tukmi minung hun tlau hi Bawipa zeitluk in dah a ngaihchiat lai. Na fa khi chikkhat te na hmuh lo hmanh ah zeitluk in dah na rung re theih. Keimah hi fa pakhat lawng a ngeimi ka si caah ka fapa te hi inn chung i ka hmuh lo zong ah hin ka siaherh, atu zong hi siaherh bu tein ka ra na tein Bawipa nih ka fa nangmah zong an dawt tuk i hi bantuk in aan chiah i Bawipa dawtnak kha mi tampi nih an theih ve hau i nunu kha ka kal hau, ka rak tlung ṭhan colh lai mu tiah ka chimh peng. Nifatin te kan dawt tuk ti kha ka chimh peng. Zeidah chim ka duh ti si ahcun nihin ni ah cu nun te cu kan fian taktak dingah biapi taktak. Siaherhnak a ngan bik ka ngeihmi hi zeidang pek khawhmi hna kan ngeih hna lo. Ka comi nun hi a co ciami tampi nan um lai i a co rih lomi nan si sual ahcun na damnak le na luatnak Bawipa hi panh ve dingin tuzan caan ah sawm na si ti i philh hlah. Bawipa nih ka fa khuazei ah dah na um ti hi a kan hal peng. Kan fale tlawmpal te an a kan hmuh hna lo man a kan lungre thei cu. Voikhat cu cawnpiaknak ah ka kal hnik i ka van kal hnik i ka fa kha inn chungah khan a um deuh, kan leng an chuah seh kan zulh peng. Ma ti ti tikah a tlai lai lo i a nuh tuk lai ti khan nan ruah lai ah khi a ṭhawnnak ding cu lam tampi kan tuah piak ve ko. Mah khan ka van kal nik a van i tim ka ren pah kai hi inn a um ka duh tuk ko a khi tuan tuk kal ka hmang lo, inn ah ka ṭhu, rian tete zong cu ka hei bawm pah ve tawn hna i a caan caan ah kheng ṭawl ti bantuk kha ka tuah khawh tawk mi te mu ka fel tuk ka ti nak si lo. Pastor si siam ah ci design inn a um peng lo cu sin um hna dok lo caan tampi ve ko cu. Mah kha ka van ti cu ka hmu ti lo ai ka ti, ka kawl i ka nu nih va kal ko, kan hmuh ko lo cu ti si lo, a leng a chuah cun ka kawl ta i ka hmuh ta lo ah cun ka ka ton ka tin ka pek mi ka cawnpiaknak khi minung ka si ve ca a phiok ti lai lo, a phiok lai lo ka siarem lo ka va kawl i ka nu nih ka kawl ko le cu um ko a ka ti. Cu i ka kawl lio ka thluak a um mi cu Bawipa nih a tlaumi fale a kan kawl peknak te bak a chuak. Ee dawtu Bawipa nih hin dawkaw a tlaumi a fale nai ka velchum a ra hna seh tiah a kan kawl pekmi a dawtnak ka ruah ṭhan tikah hin ee Bawipa na dawtnak hi a ngan tuk tiah ka ti. Ka fa cu ka va kawl i ka hmuh i ka luhter i ka kal cang lai mu, ṭha tein na um ti e ti lan va cheuh ta mi ka si ko cu, ka nu nih va kal na si ko cu ti. Nihin ni ah nan fale hi nan mit hmai i an um lo hmanh a zeitluk in dah nan si vang. Cu nun na ruah hmanh ah Bawipa dawtnak hi a ngan tuk cang eh. Na fa in na tak he aa ton lo hmanh na dok na si vang khah. Cu bantuk dirhmun ah Bawipa nih a kan dawt tuknak kha fiang tein kan hngalh hau. Nihin ni ah nan i ṭinpi ding le kan i ṭinpi ding ka duhmi cu Pathian nih hin ka fa khuazei ah dah na um tiah a kan timi bia te hi kan hnakhaw thlam ah um lengmang seh ti ka duh. Mi nih na mui chia tuk a kan timi kha kan hnakhaw thlam um hlah seh. Na ziapi hi a kan timi kha um hlah seh. An kan congoihmi le an kan thangchiatmi um hlah seh. A poi lo, va um ko seh. Kan peh ṭhan te le kha pawng kan peh thluahmah te lai. A biapi bikmi cu Bawipa nih ka fa kan dawt tuk a timi kan theih peng hau. Minung hi mu, minung le minung kan i dawtnak hi a thlum tuk ve ko. Nungak nih uar duh tukmi bia cu tlangval sinin kan duhmi tlangval sinin kan dawt tuk ti hi ka chim kha kan dawt bik ti kan duh tuk men lai. Pa zong nih si men lai. Sinain cu bia vialte nakin a thlum deuhmi cu Bawipa nih ka fa kan dawt tuk a kan timi bia a si khah. Minung hi zoh manu mi cheukhat cu nan i ruahchan tukmi minung nih khin an in deuh hna, an kan deuh. Vawlei cung taksa sinak minung i dawtnak cu ka ti a thlam bantuk si ka ti kei cu. Cun khi zei kan ti lai illusion timi khi mu a chuncha bantuk si ka ti cu. Chuncha khi kan van hmuh i e tiah kan van zoh i van tlaih khi i tim hmanh a tlau colhmi bantuk si. Nu le va dawtnak hmanh kha zarhpini ah nizan thawngṭha ka chim kha ka va ti beh awk a ṭhat lo caan dawh tampi um cu. Minung dawtnak kan timi cu lungthin i hmuh lo tikah le lungthin i khah lo tikah le an duh ningin kan um khawh lo tikah cun kaltakmi minung kan si kho khah. Amah khan chiat um lo vawlei cung kong hi. Natin Bawipa dawtnak cu zeitik hmanh ah hin a sol bal lomi, zeitik hmanh ah hin a dong bal lomi dawtnak in a kan dawtu Bawipa si khah. Cu nun cu ka fian hnu ahcun mu minung nih dawt le dawt lo hi fak tuk in ka ruat ti lo. Kei mi fahniang ka rak simi dawt ka duh ngai cu. Khi ka holh khi nge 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 te hnauh phun in ka holh lo nain ka um tu dan khi aan hnauh. Nan duh a kal u nan duh um u ti phun khi ka hmang ma kha kar in hnauhnak si. Tuchan holh cu ka romantic lo. Ka romantic lo. Ka va cung zong ah ka romantic lo nain ka dawt tuk ko ma kha. Kai ka hnauh dak cu bantuk phun ka rak hmang. Mi dawt khi ka i ruahchan ngaingai. An ka dawt lo hei ti phun khi ka lungchung ten khin ka khan sa ziar caan um. Natin Pathian nih a kan dawtnak kong fiang lak in ka pemh hnu cu mi dawtnak kha ka bochan ti lo. Mi dawtnak kaa ruahchan ti lo. Zei ruangah Bawipa nih a kan dawtnak hi a za tukmi dawtnak a si ti ka fiang tuk. Cuti ka ti tiah nan nupi le daw hna hlah u ka tinak si bak lo kha ka nolh lengmang hi nan va le daw hna hlah u ka tinak si lo. An kan dawt lo tik i kan duh ning in thil a kal lo tikah na ngaih maw a chia sual lai ti ka phan ca ka chimmi si. Bawipa nih ka fa kan dawt tuk. Khuazei ah dah na um na tlau sual lai ti ka phang ti hi a kan auhnak awnem te kha hngalh lengmang ding ah a biapi tuk ti te kha kan fian hau. Bawipa nih a kan auhnak te kan i fian ding a biapi taktak. Pathian vel ah hin kan nun kan chiah i a khamhnak kan co ahcun kan tlaunak hmun in nun thar nunnak ah kar kan thlang ti hi Baibal nih a kan cawnpiak. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mi thar a si, nunning hlun kha lo cang, nunning thar kha aa thawk cang tiah Korin chungah a kan cawnpiak. Nun thar kan timi kong hi hrilhfiah tlawmpal te chim ka duh. Minung hi a thar kan duh ngai cu. Cawnpiaktu zong hi a thar nan duh ngai ve lai tiah ka ruat. A thar rat paoh khin kan pastor te khi a hlun phun hei zoh phun khi kan hmang. Mah kha hman ding si lo. Hawikom ṭha kan kawl zong hawikom hlun philh phung a si lo khah. A thar hi kan duh ngai tawn i Laimi nih thar kan uar tuk i a thar hei ti phun a ṭha ko ma khakha a thar bu thar zong kan uar ngai cu. A thar paohpaoh hi a ṭha deuh phun in khin kan ruah i ma khi khi kan kawl lengmang khi thangchiat si lo mu pakhat nu kong khi capo in an chim i a bumnak kha a bu min cu ka chim lai lo aa cenat lo a lungtling lo aa ṭhial te tahchunhnak tahchunhnak bia mu tahchunhnak zong lai ahcun chim ngam zong hi a caan cun an theihthiam lo cu an ten dih dakaw bu pakhat a min zong chim ngam si ti lo ah bu ngam zong kha bu khat bu khat ti cu nan fiang bu pakhat a um mi a lungtling lo i bu khat ah aa ṭhial mah khat a lungtling hui lo a thar ah va ṭhial a donghnak cu a bu ṭhing a tang an ti ma cucu nun thar kan ti bal lo zeitik hmanh ah nun thar kha mah kha kha si bak lo nun thar kan timi minung nawl cawn zong si lo Nun a thar i midang nawl ka cawng lai ti hrawnghrang zong si lo. Nun thar kan timi William Temple timi Bible thiam tuk pa nih a chimmi cu nun thar kan timi a sawh duhmi cu a ti. Kan nun hlun ai vialte kan ṭhat lonak le misual kan sinak ai vialte ah khan Jesuh Khrih nun kha ai rolhter a si ti. Ai rolh timi cu a sa ṭhu kha si ti. Keimah nun in nun ti loin Jesuh Khrih nun, Pathian nun in kan nun kha nun thar a si ti ma cucu ka duh taktak. Nihin ni ah na nun sinak in Bawipa lei nunnak i kar kan hlan ding kan nun ding kha cucu nun thar sinak nih a kan cawnpiakmi si. Mi zeihmanh hi ti kan hei tlau ko zongah Khrih he kan i pehtlaih taktak ahcun nun thar ah a nungmi kan si cang a ti. Mithiang pawl hrimhrim cu Khrihfa hremtu dirhmun in Khrih he an i ton taktak tikah cun Khrih rianṭuantu sal ṭha a chuak ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah nun thar in kan nun kan timi cu Jesuh Khrih nun kha kan nun ah airolhter si. Nihin ni ah kan tlau ko zongah nun thar nunning kha Baibal nih a kan cawnpiak. A thaizing ah culei cu kan peh te lai i atu zan ah a biapi tein chim ka duhmi cu khuazei ah dah kan um ti te hi i ruat hna usih law Bawipa nih hin khamhnak kong hi amah nih a thok hmasa i amah kha kan sinah a rak rai aa phuang i cu khamhnak rian a ṭuanmi kha nangmah nih zeitindah na cohlan ti kha Baibal nih a kan halmi a si. Bawipa nih a kan halmi bia hi nang yes ti ma na ti lai, no ti dah na ti lai ti kha cucu a biapi taktak. Khamhnak a co cangmi tampi kan um lai. Aa fiang rih lomi zong tampi kan um lai. Tusan ah kan nun Bawipa pek bu tein khua va ruat hna usih law kan nun hi zeidah a si ti te hi ruat hna usih law aw kei hi kaa thimmi hi Bawipa khamhnak si lo thil dang tu ka rih thim hmasa mi si lo. Pathian nih ka nun hi a ka kawh auh peng, a ka dawtnak vel hi a ngan tuk, keimah theng te hi kham a ka duh ti hi fiang hna usih. A keimah pakhat theng te a ka dawtu Bawipa a si ti hi chim hna usih law kan nun in phuang hna usih ti te kha tuzan Cathiang nih a kan cawnpiak mi si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.